saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya watinda ata nĩ wa kyumwa wa matukũ 12 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2023. Nĩenda kũkethya watinda ata na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya wa kyumwanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩ kũlya tũtambany'e ĩmwe kuma yu nginya mũthya. Teresia Mwende etwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, eka twambe kwona katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ndongoi ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, kũendeea kũthingĩlĩĩla nĩwe wasindie ũsakũaninĩ mũnene mũthelu. Na asindie kumana na mboya, nayo ngalĩko ya Azimio mekwetye system na deep state, easya ũu William Ruto. Ũlũmu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kũendeea kwĩkĩwa kĩthiminĩ nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na Kamene Kasimbi kũweta nũkũthakya mũtalatala mbungenĩ kũsukuma silikalĩ ĩnyaĩĩkye lĩu kwa ene nthĩ ala avinyĩĩe nĩ nzaa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ndongoi ya ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga nĩwathingĩlĩĩla kana nĩwe wasindie ũsakũaninĩ mũnene mũvĩtũku, aiweta kana mo ta Azimio maiũmũtambũa President William Ruto. Aineenea kauntinĩ ya Busia ũmbanonĩ wa ngwatanĩo ĩĩ, Raila ĩngĩ nĩwaumanĩa vanene ĩtambya ya amwe ma ayũmbe kuma Azimio kũlikana na silikalĩ, ayasya vai maendeeo makwatĩkanaa State House. Ndeto sya Raila nĩsyakwatwa mbau nĩ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka na mũtongoi wa NARC Kenya Martha Karua, na ala maweta kana ayũmbe asu ta nzeleke sya kĩ-maũndũ ma ũteti. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ndongoi ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwatongoesya ndongoi ingĩ sya ngwatanĩo ĩĩ, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, o ũndũ ũmwe na mũtongoi wa Roots Party, Professor George Wajackoyah, katĩ wa ndongoi ingĩ mbingĩ kũtwaĩĩsya mbũmbano sya mwene nthĩ kũya kauntinĩ ya Busia. Na kama tutafanya maandamano, nitarudia, yatakuwa maandamano ya amani. Wao wenyewe wakitaka kupiga risasi, kumbukeni Martin Luther King hakutumia risasi. Mheshimiwa Raila, nataka kukuambia, sisi tulikuwa namba moja, mbili, tatu, lakini wewe ndio ulikuwa namba moja. Mimi bado nita maintain namba tatu. Vau mbeenĩ, ndongoi nĩsyambie kũsea kanisanĩ ũmwe wa Katoleki wa Mundika, ũla wĩ taoninĩ ũsu wa Busia, kwamba ũtwaĩĩsya mboya mbee wa ũtwaĩĩsya ũmbano ũũ. Na neno ilikuwa na Mungu. Na neno hiyo vile vile ilikuwa ni Mungu. Sio? Naona nchi inaenda mbaya. Na nimefurahi sana Askofu King'oo jana alisema corruption. We have to say no. Sisi tumetoka kanisa, tumekuja sasa kwa mkutano wa siasa. Lakini Bwana Ruto sasa kanisa ndio nini yake, platform yake ya siasa. Wanaita wahubiri pale, wanasimama pale, wanangoja. Sasa nini manake wanajua baadaye watapewa rupurupu hii namna hii. Walituambia elimu itakuwa bure. Pesa ya karo ya watoto wetu ndio wanatangatanga nayo kila Jumapili. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, ndeto mbyũ sya kĩsiasa nĩsyekalĩw'a, vala ndongoi ĩĩ ya Azimio vamwe na Martha Karua matũla mũtĩ serikali ya Kenya Kwanza kwa kwĩtha yĩendee na kũvinyĩĩa ene nthĩ kwĩsĩla koti na kwambata kwa ngalama ya kĩmĩkalĩle, ũvathũkanu na ũndũ mathĩte ene nthĩ mayĩkũnĩa maleve. Waliahidi ya kwamba wakiingia namna hii, bei ya unga itarudi chini. Kutoka 200 itarudi 70. Imerudi chini. Sasa kodi imepanda juu. Kila siku anadai watu kodi. Anasema ati mtalipa, mpende msipende. Lakini tunamwambia Bwana Ruto, there can be no taxation without representation. Wale walinyakua kinguvu, wanaelezea walikuta hakuna pesa. Hiyo ni uongo tupu. Kila mwezi, kwa hiyo miezi tano, karibu sita wamekalia, wanakusanya ushuru bilioni 173. Hiyo pesa yote imeenda wapi kama haijateremsha bei ya unga? Bei ya unga iko juu, tuko njaa. Tulikuwa tupate elimu ya bure, hakuna. Wameiba kura za baba, hakuna elimu ya bure. Baba ameshinda kura mara tatu, amefaa kuwa president three times, lakini kwa sababu anapenda ukweli, hajaweza kuiba kura. Raila nĩwaendie ũweta mo ta Azimio kana mayĩsa ũtambũa President William Ruto, nũndũ o nake nĩwĩsĩ nesa kana ndaasinda na ndiwe mũsumbĩ. Ukweli ni kwamba hatukushindwa. Hatukushindwa. Mliona Bwana Chebukati akitembea kama mwenda wazimu. Bwana Chebuchetha. Si mliona? Hii ndio sababu tumesema sisi sasa hatuamini wale watu wa juu, manake wao ndio waliiba, walisaidiwa na Electoral Commission, mahakama ikahalalisha, bunge vilevile wamenunua. Tunarudi kwa wananchi. Kama wanasema hiyo ni uongo, wafungue saba kama wanataka. Ikitoka mtaona ya kwamba Bwana Ruto alishindwa. Ndio sababu sisi kwa Maazimio tunasema hatutambui Bwana Ruto kama rais wa Kenya. Katiba yetu inasema mwananchi ndio mwenye nguvu. Sasa whistleblower amefichua. Wewe unasema si hivyo, fungua saba. Ukweli ujulikane. Nĩmaumanĩa mũno syĩko sya amwe ma ambunge ala manee ma Azimio na kwĩtha monanĩtye ĩvango ya kwenda ũthamĩĩa ngalĩko ya silikalĩ. Raila aimatavya kana nĩ avũnyani anene na mayũmenda vakuvĩ namo. Ndeto sya Raila ikwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, aitavya ambunge kana mwene nthĩ ti ndia, ĩndĩ ũsakũaninĩ ũkĩte, mwene nthĩ akamonia vala vaĩlĩte, aiweta mwene nthĩ tawe wĩna vinya kĩkatiba. Wanaanza sasa kunadi wabunge, wanapelekwa kwa mnada, wanapelekwa kwa mnada, ati wewe unaitwa Ikulu, ati kwenda njoo Ikulu, ati ongea juu ya mambo ya maendeleo. Maendeleo, ukienda kule, hapo 50,000, 100,000. Anasema, "Mimi nilienda kuongea mambo ya maendeleo ya constituency yangu." Bure. Uongo. Uongo. Hakuna maendeleo katika Ikulu. Kama wewe ulichaguliwa, kwani huna wabunge wa kutosha? Lakini kama umenyakua kiti kinguvu, unajua bunge imejaa Azimio, na ndio umeanza kutoa pesa na kununua watu. Utanunua wabunge, lakini huwezi ukanunua hawa wananchi wote. Umalaya wa kisiasa. Wewe unachaguliwa na tikiti ya ODM, unachaguliwa na tikiti ya Wiper, unachaguliwa na tikiti ya Jubilee, unachaguliwa na tikiti ya Azimio, vyama ambavyo ni wanachama wa Azimio, unaenda bunge na wewe unaharibu heshima ambayo wananchi wa Kenya walikupatia. Hawa wananchi wako na haki kunyakua mamlaka kutoka kwako. Wangapi wanasema watanyakua hiyo mamlaka? Joseph Kitheka, ngilivotea Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Kũngĩ nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana ũsindi wake ũnaumanie na mboya, aiweta ũkalĩko wa Azimio ũnekwetye kũtetheew'a nĩ system na deep state, ĩndĩ mboya syakĩlya vinya ũndũ ũsu. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kauntinĩ ya Nakuru, Ruto ĩngĩ nĩwakathĩa ayumbe ma kyama kya Jubilee ala manamũthokee State House na kwathana kũthũkũma nake. Caleb Kyalo aendee na ũtũmbanĩsya ngewa isu, nĩngwĩthĩwa ngĩũnengeleelya tũendeeyete. O kavindanĩ kau, ngwatanĩo ya ũlei vaa Kenya ya Azimio Oka nĩyendeka kũnenga silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa President William Ruto ĩvuso na mwanya wa kũthũkũma Akenya na kwĩanĩsya mawatho ma ĩvinda ya kampeini, na mũno watho wa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Wendekethyo ũũ waumw'a nĩ mũsyaĩĩsya wa makanisa ma AIC region ya Kĩlungu, Reverend David Kalani, ũla aineena ĩtina wa kyathi kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC ũvonge wa Mũtomo wodinĩ ya Ĩvingoni Nzambani, kauntinĩ ya Makueni, waweta ngwatanĩo ilĩ nene sya kĩũteti vaa Kenya ta syaĩle kwĩthĩwa na ũmĩanĩsyo na kũthi kana kũia nthĩ ngusanĩsyo na kũthũkũma mwene nthĩ wa Kenya. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Kristo. Bwana asifiwe. Nĩ ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kya ũthaithi kĩla kyaete vamwe makanisa ma AIC region ya Ngwata na kyatwaĩwe kanisanĩ wa AIC Mũtomo wodinĩ ya Ĩvingoni Nzambani nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Vala ineena na andĩki ma maũvoo, Reverend David Kalani waweta mwĩkanĩsyo wa ndeto katĩ wa ũvandũ wa silikalĩ na ũla waũlĩte ũtulyo mũnene nzikaĩonĩ sya nthĩ ya Kenya kwĩthĩwa na mũuo. Mbivilia nĩtũtavĩtye ĩũlũ wa mũuo, na yaasya, nĩtũmanthe kwĩthĩwa na mũuo na andũ onthe. Kwa kĩtumi kĩĩ, ũtongoi ũla wĩ vo Ngai ũnaiie nĩwaĩle kũnewa mwanya ũthũkũme, naw'o nĩwaĩle kũneena na angĩ nĩ kana maelewe. Wĩthĩe nĩkweethĩwa mũuo, na ithyonthe nĩtwathũkũma ta atongoi ma nthĩ ya Kenya. Nĩmaĩle kwĩkala nthĩ makaneenany'a nĩ kana kwĩthĩwe kwĩ mũuo, na nĩ kana maendeeo maende. Yĩlilikanwa kana ũsakũani mũnene mũvĩtu nũnaminie kũvĩta Kalani aende ngalĩko ii syelĩ kũmina ngusanĩsyo ila syĩ nasyo na silikalĩ wa President William Ruto kũnewa ĩvuso ya kũthũkũma Akenya. Ũneeni ũũ wa Kalani ũyũka kavindanĩ kala ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio Oka ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga yĩendee na mbũmbano sya kĩũteti ila kĩeleelo kyayo kĩte na umĩlu wa kwĩana. Savulĩ wa 133. Ĩĩ. Vala ve mũuo, Ngai nĩwĩyĩaa ũathimo. Kũu ĩla andũ mekala maĩsosanaa, matekwĩw'anaa, ũathimo nĩwaa. Lakini vala veetha ve mũuo, vau nake Ngai nĩwĩyĩaa ũathimo vo. Kwa kĩtumi kĩĩ, andũ nĩmaĩle ĩkala nthĩ, makakũlany'a nĩ kyaũ kĩ na thĩna, makaneenany'a. Namo kĩla mũndũ atĩthukĩĩsya, nĩ kana kwĩthe kwĩ mũuo, na nthĩ yaitũ yĩende na mbee. Na vati andũ nao maĩle kũlasimĩthw'a kwĩka ũndũ ũla ũtaĩlĩte, nĩkwĩtha nĩ ũvinzani. Ũvinzani o naw'o nĩwaĩle ũnenge serikali ĩla yĩ vo mwanya wa kũthũkũma, nĩ kana mone kĩla Ngai ũmaiĩie kwĩtha me ũtongoinĩ. Ngwatanĩo ya asomi kuma sub-county ya Kibwezi ĩtongoew'e nĩ Doctor Maurice Wambua yĩkwata mbau ũneeni ũũ. Vaa ngwatanĩo ĩĩ yĩiweta mbũmbano ila itwaĩwe nĩ Azimio Oka ta siendee kũtũngĩa nzeve ya siasa vaa Kenya. Kavindanĩ kala no myei 6 ĩtina wa ũsakũani mũnene kũtwaĩw'a, Wambua ayĩũya mũno ethĩwa mawatho ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmekwĩanĩw'a, ĩkinya yĩo yĩyosetwe ya kwelelũkya mĩvango ya silikalĩ ĩĩ nĩ Azimio Oka. Yu tũmanenge mwanya maendelee na ũthũkũma makũne wĩa ũla woo. Na andũ ma Azimio namo, ala manasindiwe, nĩkwĩthĩwa nĩmanasindiwe, ma play role yoo ya opposition. Ũu nĩw'o, that is now the normal democracy. Na in any case, yu vaa kwitũ Kamba, kĩndũ kĩtawa maandamano na kũsũsĩa na kũthi mĩkutanonĩ ya siasa ya anti-government ĩyaĩle kwĩtha wĩvo. Twaĩle kũũngana ithyonthe Ũkamba w'onthe tũ support silikalĩ ũla wĩvo. In any case, Ũkamba kwĩ na nzaa mbingĩ vyũ, na yũa mbingĩ, na mathĩna maingĩ. Syana syĩnathi sukulu nũndũ wa school fees. Na twaĩle kwĩthwa tumĩte katika history kana twĩkalĩte myaka ta 10 na kĩndũ. Yu twelekele mbau, tũtengwa silikalĩnĩ, na syana sitũ syĩkwenda ũtethyo. So we cannot afford kũendelea na kwĩkala ũpinzaninĩ. Kyathĩnĩ kĩĩ ũkũlyo ũngĩ ũyumwa kwa atongoi ala manasakũe kũthũkũma Kenya na kĩthito kĩla manatwaĩĩsye campaign nakyo. Vai resource nzeo tũnengetwe ndunia ĩno ĩvĩtũkĩte human resource. Mũndũ nĩwe kĩndũ kĩla kya kũsũvĩa vyũ. Na Ngai oombie syĩndũ mbingĩ na nene, lakini mũminũkĩlyo wa wũmbi oomba mũndũ, nĩ kana o mũndũ asũvĩe i syĩndũ syonthe. Na kwoou kĩla mũndũ wambata kĩwango kĩla waiwa nĩ Ngai, alilikanae vaa nthĩ kana ve andũ watia, na onthe nĩmakũsũvĩaa nĩ kana matw'ĩke kĩndũ. Twĩ na syana ikosete masukulu, na nĩ wĩa wa atongoi kũ make sure kana syana isu nĩsyathangaaw'a na nĩsyathuthw'a, nĩ kana isome na imanyĩw'e mĩtuo mĩseo, itw'ĩke atongoi aseo ma nthĩ yaitũ ya Kenya, ma mĩsyĩ yaitũ, ma ĩkanisa yitũ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kambu, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Ũlũmu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩũendee kwĩkĩwa kĩthiminĩ o ũndũ kũkyete. Nguthu ya ayũmbe ma kyama kya ODM na Jubilee nĩ manonanisye wendi wa kũthũkũma na silikalĩ ya President William Ruto. Mũyũmbe wa Mavoko kuma kyamanĩ kya Wiper Patrick Makau aiweta kũthũkũma na silikalĩ vai thĩna wĩvo, aileana na mbũmbano sya Azimio vala ũnendie ũtongoi wa Azimio ũelesye mwene nthĩ mwene nthĩ etetheka ata. Kavindanĩ kau, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩmaumanĩie vanene ĩtambya ya ayumbe asu na kũweta ta nzeleke sya kĩ-ũteti. No ĩoo vala nake ũla ũnaĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta wathanie kũendeea na kũmũkwata mbau Raila Odinga nthĩnĩ wa ngewa ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ben Mwaka nũkũtũthianĩa ĩkũlyo yĩĩ ĩnene ya kana Azimio yĩendeea na kũthela kana vailyĩ ata. Ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya nĩ kũthela yĩendee kũthela kana ii no itulumo sya maũtato ma kũthela? Kyumwa kĩĩ kĩmwe kĩ na wonany'o w'onthe wa ngwatanĩo ĩkũnĩtwe nĩ iuutani sya kĩtai kuma kĩla kona. Kĩthingitho kya kũomboka kya ngwatanĩo ĩĩ kĩnambĩĩw'e nĩ ayumbe ma ODM kuma ĩlembeta ya Nyanza, ngome ya ũteti ya ndongoi ya ũlei Raila Odinga, ala manaĩ aeni ma President kwĩ vomanĩ ya Mũsumbĩ. Ndambũka ĩla ĩnaatĩĩwe nĩ ĩngĩ o vaa State House ya ayumbe onthe asakũe ma kyama kya Jubilee kya ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta. It was the first project of Kenya Kwanza, if you can remember, in Lang'ata, the affordable housing, and the contractor was getting on ground. Call me for the signing, and that was it. Maybe there are other people who've been undermining the party, but if you've seen my loyalty to Raila Amolo Odinga, the presence in all the rallies, even in Machakos I'm going to be, even in RPG I'm going to be. We have agreed to work with the ruling party or ruling coalition to support motions, to support legislations, to support budgetary estimates that are good for this country. O na kũtw'ĩka ala manaĩ kw'o meitetea ĩnaĩ ndambũka vanene ya kĩmaendeeo, atongoi ma ũlei meweta ũnaĩ ũteti wa wendo. These who have defected from Azimio coalition need to resign. So the days when members of parliament used to go and see Mtukufu Rais Nyayo, ati ulituahidia sisi utaleta mradi ya maji hapa, utajenga low cost housing hii hapa, barabara hii itatengenezwa, kwenda piga magoti chini kwa rais alete maendeleo, imekwisha. That era is gone. That is political prostitution. Yĩĩ tiyo ĩvinda ya mbee kwa syama sya Azimio kwonany'a wendi wa kũthũkũma na silikalĩ. Mĩthenya mĩnini ĩtina wa ũnyuvani mũnene wa mwaka mũvĩtu, imwe sya syama ituĩ sya Azimio ta UDM na MDG nĩsyatolokile ngwatanĩo ĩĩ na kũkwatana na Kenya Kwanza. Na yu nayo Jubilee nĩyoosie ĩtambya o ta yĩĩ. Kĩĩ kĩanĩie ĩtina wa ũkavao wa Jubilee wa ayumbe asakũe kũmwĩkya nza mũandĩki wake mũnene Jeremiah Kioni na mũnini wa mwene kĩvĩla David Murathe. Any visit, cohabitation, dining, wining with Kenya Kwanza by any member from Jubilee, it is against the position of the party, and it is also against the position of Azimio. What I want to say to our members is that they should not be intimidated. Hizo barua zenye zina circulate, waachane nazo. Kama kuna issue yoyote ya discipline, itatoka kutoka kwa mwenyekiti ambaye ni mimi na siyo Jeremiah Kioni. Nthĩnĩ wa mbũmbano sya awanda sya ũlei, ateti mũlengonĩ ũũ nĩmaĩkĩĩthisye Azimio nĩendee kwĩsĩla itulumo sya kĩtai. Ũmbano wa awanda mũtanu wa mũlolongo nĩ Mavoko kaũntĩnĩ ya Masakũ ndongoi syoo nĩ iwetie nĩ kavaa makatia lanini nyũmbanĩ ya Azimio kũte kũlika thaaĩnĩ sya ũtongoi wa President William Ruto. Tulisema hata kama tutabaki na wabunge 50, Kenya itabadilishwa na hawa. Tumesema kama wameshikwa na umalaya ya kisiasa, waende. Si waende? Si waende? Tumesema afadhali tubaki wachache ambayo wako na msimamo kuliko tutakuwa na kikundi ambayo ni waoga wote na watu wa tumbo, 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 tumbo. Na no kana kũvũthĩĩsya itulumo sya ĩtalũ yĩĩ ya Azimio, ndongoi ya ũlei Raila Odinga e mwamba na ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta mekũya Siaya mathikonĩ ma ũla ũnaĩ Minister wa kĩsomo Professor George Magoha nĩmaendeeie kũthingĩlĩla nyũmba ya Azimio ĩthi o vamwe ta tene. Uhuru aithingĩlĩla kĩla kĩendee kyamanĩ kyake kya Jubilee ta o kĩseve kĩvĩtĩte kĩtesa ũmũthingithya. Lakini kustaafu sio kuchoka. Ama namna gani? Kustaafu sio nini? Hata wengine wanastaafu wazee, ndio nguvu inaongezeka. Hata kama nimewacha siasa active, mimi bado ni mfuasi wa nani? Mfuasi wa nani? Na ona kũtw'ĩka ateti ma Wiper methĩĩtwe maivĩta mo maina vata wa kwĩkony'a na ndambũka sya State House, ma ngavana ma kaunti sya Ũkamba nĩmekũnie ũtee wa ũteti wa ũlei na mambĩĩsya ngwatanĩo na silikalĩ. Ateo kwa ayumbe ma Wiper, mũvwavwano wĩ o vo, mayĩsĩ mathũkũmane na silikalĩ ya oyu kana meke ata, nayo yĩĩ nĩ ĩvinda ya ũteti kana nĩ ya maendeeo. Nanye nĩnaisye, tũneeie mbaĩ ĩno twĩvatwaa silikalĩ. Tiw'o? Tũnameie tũyĩkala mang'alatanĩ myaka ĩngĩ. Mbaĩ ĩno nĩyĩanisye kwĩkya mavia. Tiai wĩa ũsu Babu na Kajwang' meke. Dr. Samoei Ruto is the president of the Republic of Kenya now. And we have to work with him. Ako na 85% of the national budget. We get 15%. If I love the people of Machakos, I have to work with the current president. I listened to you yesterday on TV when you are talking about the fiber optic program which you have initiated, and I was very, very impressed. If that happens, vile Mheshimiwa Makau alikuwa anasema, 2027, wale wengine watasema sisi tumeinua mkono. Your Excellency, I have seen what you've been doing in other constituencies, and I have seen what you are doing for Kenya. I've read your manifesto, and I want to tell you, the way you are going, ni Mungu tu atakusimamisha. Ti lasima ũthi ũkone mũsumbĩ nĩ kenda ũkwate maendeeo. Kũu ĩsu nĩ ndoto ya andũ ma Wiper kũthi kũnyw'a kyai na mũsumbĩ. For now nĩ ndoto. Yeah. Ĩndĩ ĩvinda yavika twanengewe mwanya nĩ Kalonzo. Nĩ sawa. Nĩtũũmanya kana nĩtũendeea maandamano, kana nĩtũũthi tũkũlye silikalĩ ĩĩ ĩngĩ ya Kenya Kwanza, kana nĩtũthũkũma namo. Twoona tũthũkũma namo, na wĩsa ĩthĩa mo matũnenge support, nzĩa ĩmwe ya kũthengeea State House. Why not? Hata waseme nini, tulisema sisi hatuwezi kutambua serikali ya Bwana Ruto. Yeye si rais. Yeye si rais. Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wĩthĩwa ũikomana na Erastus Nzomo ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na vau nĩvo tũkwamba kwosa ũthyũmũo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũvĩ vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ ona ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthoke mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Mũyũmbe wa kaunti ya Masaku Mwandu, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwaweta kana nũkũthata mũtalatala mbungenĩ nĩ kana kũsukumĩa silikalĩ ĩnyaĩĩkye lĩu isionĩ sya Ũkamba ila ivinyĩĩwe mũno nĩ nzaa syĩkalo sya mbunge syamina ũvingũwa. Ĩngĩ nĩwenda silikalĩ ĩvathĩĩwe ilovia sya kwĩana mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩ kana kũtetheesya kwaĩlya walany'o wa CBC, ũla kwa oyu ũendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ mawũmũ. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kanisanĩ wa Saint Joseph Mũtitũnĩ kauntinĩ ya Masakũ. Kũu syĩkalo sya mbunge ya katĩ sivanĩĩwe kũsyokewa kyumwanĩ kĩĩ, mũmbunge wa kaunti ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwaelesya kana nũkũthakya mũtalatala mbee wa kĩkalo kya mbunge ĩsu nĩ kana kũsukuma silikalĩ ĩnaĩkye lĩu wa ũtethyo kwa isio ila siendee na ũvinyĩĩwa nĩ nzaa na yũa. Nũndũ wa ũnyau ũũ, nĩtwĩsĩ nesa kũineew'a nesa, na kwĩ na thĩna wa lĩu kwa jumla. Na nĩngũtana nũndũ nĩnĩsĩte ũsyoka mbunge kyumwa kĩĩ twakwata, na ngewa ĩsu nĩyo ngwenda wĩthĩe twamba ũmĩnenga kipaumbele, twamba ũmanya andũ maitũ ma Machakos County twĩhakikisha ata na twĩsukuma silikalĩ ata nĩ kenda wĩthĩe andũ ĩmanengwa lĩu, ketha no mwolyo na long term solutions ila nwĩsĩ nĩtũnaneenanĩtye, nĩtũnakomanĩte na gavana na atongoi ala angĩ na silikalĩ ĩla nene ĩkaasya nĩkũtetheesya mũno na yĩsisye ngewa ya kĩw'ũ. Keka twĩ na kĩw'ũ na long term solution, andũ maitũ mayĩthwa me na nzaa ĩla yĩkw'o. In fact, ithyĩ twĩtha tũinengane lĩu kũndũ kũngĩ. Ĩngĩ, ndenda silikalĩ ĩthĩnĩkĩe na mĩtũkĩ mathĩna ala maendee na kũthyũũka walany'o wa kĩsomo kya CBC, kũu asyai maendee na ũtalĩa ngalama kumana na syĩndũ ila syendeka kĩsomonĩ kĩĩ, namo angĩ mataaĩsa kũmanya walany'o ũsu ũndũ ũtwaĩwe. Kĩla kĩngĩ nĩ ngewa ya masukulu. Nĩtũenda ũsisya silikalĩ wĩthĩe nayo mũno mũno kwa junior secondary. Asyai ĩvinda ta yĩĩ, mwĩw'o na lĩu nũkwaa, tũika expect wĩthĩe syana syĩ na viisi nesa. Asyai manengwe myanya syana ii sukulu na mayĩĩvaa mbesa kavola, na maikalaa ta mbesa ii syĩkw'o sya CDF ila syaĩle ũnenganwe nthĩnĩ wa asyai manenge syana itwae sukulu, nũndũ nĩtwĩsĩ nĩmaendee na ũnengane na menengane manusu manusu, lakini nũndũ wa ĩvinda, silikalĩ nĩngĩnenge kipaumbele. O kavindanĩ kau, vala wenda mũvea wa kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya ũnaĩkye alimũ masukulunĩ ma junior secondary, na weta kana ve amwe ma amanyĩw'a mataaĩsa kwambĩĩsya masomo nũndũ wa ũkosa alimũ masukulunĩ asu. Ngewa ya alimũ nĩtũenda ũthi ũmanya i junior school kau syĩvo, na matũmie mwalimũ ũmwe ũmwe kwĩsaendeea ata. Syana no mbaka isome, na no mbaka silikalĩ yĩkale nthĩ na mũtalatala mũseo ĩmanye ũndũ kĩsomo kĩkũendeea, nũndũ alimũ meũtransferĩwa nthĩnĩ ya kĩla masukulu. Ketha maianĩte, maandĩke alimũ, mambe ũngamya projects ila ingĩ, nũndũ education nĩ key. Syana isitũ ite na kĩsomo, syĩndũ ii ingĩ tũiasya tũenda ĩka, o na etha ĩkwaka nyũmba, nyũmba no syeteele, yu tũkamba ũconcentrate na ngewa ya kĩsomo. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ MCA wa Mũtitũnĩ Joanna Mũnyao, ũla nake wenda silikalĩ ya kaunti ya Masaku kũthĩnĩkĩa na mĩtũkĩ mathĩna ma kĩw'ũ na kwĩtana ene nthĩ kumana na yũa yĩla yĩendee na ũmekalĩla. Ingĩ mũno na andũ mena maũito maingĩ nũndũ wa syũa yĩla yĩkw'o. Nĩtũnavĩtũkĩthisye supplementary budget na tweekĩa mbesa mũveanĩ wa kĩw'ũ. Nĩenda ũkũlya serikali wa Masaku ũla ũtongoew'e nĩ Her Excellency Wavinya Ndeti, nĩ kana wĩthĩe mbesa ila tũneekĩie mĩveanĩ ya kĩw'ũ mũno, nĩtwĩsĩ kwĩ ndovoi mbingĩ ila yu syanangĩkĩte. Andũ maitũ nĩmaendee na ũthĩna kũũa kĩw'ũ mbesa mbingĩ, nĩ kana wĩthĩe kũla bombo syathũkie, kũla sola syanangĩkie, ta Kasaĩnĩ, Kateng'e, vaa Ũthinĩ, Kĩteinĩ, nĩ ndovoi mbingĩ yu katĩnĩ ka ward, kũya Mĩthinĩ inakwatĩĩe andũ maitũ, na ĩvinda yĩĩ mũno mũno ya ũito ũla wa syũa yĩla yĩendee, tĩkaseũvĩw'a ndovoi isu wĩthĩa andũ nĩmamba o kwĩtha ũkwata mũuo mũnini. Na ĩndĩ ndikũlya malĩu tũendee na ũtwaa masukulunĩ. Aneena ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaiwe kanisanĩ ũũ wa Saint Joseph Mũtitũnĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũitaanĩsya na ngewa isu nĩ kana kwa asyai aingĩ, na mũno asyai kana mũsyai wa mũndũ mũka kũkua mwana na kũmũete ĩũlũ wa nthĩ ĩtina wa myei 9, nĩwe wĩthaa mboya sya kĩla mũsyai. Kũkwata mwana wĩna ũima ũla waĩlĩte nĩ ũndũ ũla ũetae ũtanu mwingangĩ kwa mũsyai w'onthe. Ĩno nĩ ngewa ya Jacqueline Nyambura, ũla wĩna ũkũũ wa myaka 14 na ũnasomea sukulunĩ wa mũsingi wa Mũthithi ũla wĩ Maragua, kauntinĩ ya Murang'a, na vala ona kwĩthĩwa asyaiwe o ta syana ila ingĩ, Nyambura nĩwasyaiwe ate na mamutha ma vata ta nzĩa ya ũsyai vamwe na nzĩa sya kũthi vata. Ona kwĩthĩwa ena mathĩna aya, Nyambura nũneekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya mwaka mũthelu na akwata maksi 353. Nyambura nũkũweta kwĩkala mawĩkalo momũ mũno, na vala kũvikĩa yu ũtaaĩsa kũthi sukulu, ũla ũneetiwe kũlika Form 1 wa Tetu Girls, vala ũkwĩtya ũtethyo kwa andũ ma ngoo ya ũlau ĩtina wa kwĩthĩwa inyia wake atiiwe nĩ thayũ. Alafu mi nakuanga na shida, nilizaliwa bila private parts. Mimi, masomo yangu ni kama tu Mungu anaingililia juu topics nyingi huwa sisomi. Juu sometimes huwa nagonjeka kabisa, najipata tu niko nyumbani. Wengine wanasoma, mi bado niko nyumbani. Lakini nikienda shule, sikosangi kufikisha alama 350. Mi siwezangi kucontrol choo, sa itakuwa vingumu sana kwangu kukaa boarding. Hakuna mtoto ashaijua nakuanga na shida. Wao tu wanaonanga naenda nyumbani saa 7. Maliza class 8 na hatuna school fees, hadi saa hii ako nyumbani. So tunasumbuka sana na maisha imekuwa mangumu. Saa hii hatujui sasa tufanye aje, wala tunaomba usaidizi kwa wananchi. Nyambu kwa masomo anakuanga mwerevu, juu hajaipitisha namba 3 au namba, anakujanga namba 2 ama namba 1, na alitoka na 353. So pia yeye anajisikia vibaya kujiona kwa nyumbani. Hata shilingi moja hatuna, ati ya tutaenda kujitetea huko, hatuna anything. Tuko tu hivyo, sa tuko tunaomba tu wasamaria wema watusaidie. Na ĩndĩ nĩ wĩkwatyo kana Nyambura nũkũvikĩĩa na kũkwata ũtethyo na aiendeea na masomo make. Tũendeea nĩ kana mweinĩ wa kelĩ nthĩnĩ wa isio mbingĩ sya Ũkamba, ene nthĩ mekwatasya kwĩthĩwa na ngetha mĩũndanĩ ateo nzeve yendee na kwalyũka na aĩmi kũlea ũkwata kĩndũ ta ĩvinda ya tene. Isionĩ sya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa syũa, aĩmi maendee ũtala wasyo mũnene mĩũndanĩ ĩtina wa mbua kũoleka na mbeũ ila maneekĩte mũthanganĩ kũema kũete ũsyao. Mĩũnda mingĩ nĩ mĩthei yu, vala aa maelesya vilingi wa maũvoo kana mĩthenyanĩ kana me thĩnanĩ, na nĩmeũlasimĩka kũthooa lĩu woo na wa indo syoo, vala makũlya silikalĩ ya kaunti na ĩla ya katĩ kũlikĩla na kũmanenga lĩu wa ũtethyo kũtetheesya kũkitana na thĩna ũũ ũmaevũĩlĩte. Boni Mũtĩsya nĩwe wĩna ĩ ngewa. Wa mĩũnda isionĩ imwe sya Matũngũlũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, aĩmi maitalany'a wasyo mũnene ĩtina wa mĩũnda yoo kũlea ũkwata kĩndũ kumana na mbeũ ila manavandĩte, na yu maendee na ũkũnwa nĩ metho na thĩna, maisĩ kana nĩkũtonya kumĩlwa nzaa nene ĩtina wa kwĩthĩwa mate na kĩndũ mĩũndanĩ yoo. Nĩ mũĩmi kũũ Koma. Mũũnda ũũ mũwona vaa ũyũ nĩ wakwa. Nĩw'o ũmwe nĩĩmaa, na ũngĩ wĩ ngalĩko ĩya. Ĩ, na ĩndĩ sua yĩyookie o mũno kũkũ, kĩla ngalĩko, kalivu Ũkamba w'onthe. Na weethĩa mbua ĩno, tũi kĩndũ tũnakwata hata kidogo. Na kĩndũ kĩla kĩsie kũka kyatũthĩny'a mũno kana kyatũthĩny'a nĩ ũkame ũla wĩkw'o. Twavandie mbeũ na ndyaĩsa uma. Ila syaumie, syumie ona itanaete mavya. Ndĩthya ya indo nĩ ĩmwe katĩ wa maũndũ ala mekwatĩwa nĩ aĩmi, ĩndĩ yu vai na kĩndũ matonya ĩkwatya. Indo syoo ilasimĩka maithooe lĩu, na ila me nasyo kũitana mathooa me nthĩ, na ingĩ kũvikĩa kwasya thayũ kwĩthĩwa ite na lĩu. Ũkame ũla wĩkw'o, nzaa ĩla yĩkw'o nĩ ya ng'ombe, nĩ ya andũ. Yu ng'ombe nĩ sitũ nĩ mbingĩ nĩkw'ĩte, ona twĩtana thooa wa kwĩkya na ĩtheka. Ng'ombe ĩmwe ve yuma silingi 2500. Yu kĩu nĩ kyaũ kĩla kĩngĩ? Tĩthooea ng'ombe lĩu. Ĩkunia, ũndũ mwenzangu aweta, ĩkunia nĩ 300. Na ĩkunia yu, kĩla ng'ombe ĩyo vakuvĩ kĩla mũnthĩ, ĩkunia, ĩkunia, ĩkunia. Nyeki pia ya ng'ombe. Ng'ombe sitũ nikw'ĩte vyũ mbingĩ, na ila itiele mũndũ akatiala na ng'ombe ĩmwe kana ilĩ. Twĩkĩta kũĩa nyeki ĩkunia yĩmwe silingi 300, silingi 300. Na ĩndĩ nũkũĩa andũ lĩu na ũyĩũĩa ng'ombe. Vau weethĩa kwitũ ve na mathĩna manene mũno vyũ. Ũũ nĩw'o maweta ta mũio mũnene kwoo kwĩthĩwa maimantha kya ũya na ĩngĩ kũmantha indo kyoo kya ũya, o ĩngĩ me na wĩa mũnene wa kũsomethya amanyĩw'a moo na mate na ilovia ngusunĩ syoo kana mawĩa moo mavikie na kwanangĩka ma mĩũndanĩ. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya fees, fees, syana kũthi secondary school, na ĩndĩ mbesa kũiĩ, na ĩndĩ kana kala koi form 1 ke boarding, wĩĩthĩa wendeka silingi saiti ya 50,000 ila iendeka sukulu. Na ĩndĩ asu onthe nĩ mathĩna ala matwĩkũmbĩlĩte ekali ma kũu Koma. Kĩla makũlya nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ vamwe na ila nene kũkwatĩanĩa na kũĩkĩĩthya kana isio syoo nĩsyanyaĩĩkĩw'a lĩu wa ũtethyo ĩvindanĩ yĩĩ mena thĩna na kũmeta na kwĩkũmbĩlwa nĩ thĩna wa nzaa na ĩngĩ mũnyao ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syoo. Na ĩndĩ ngalĩko ĩla ĩngĩ yaitũ, naitũ twĩ na thĩna mũno mwingĩ wa yũa. Tũina lĩu, tũina kyaũ. Syana nĩsu niendete sukulu, kũi mbesa, twĩkũlya ngavana witũ, Excellency nani, Wavinya, atũtetheesye. Ethwa nĩ kũtonya kana wĩsa ĩthĩa ĩtaetewe molyo. Ndiendaa kũlya silikalĩ ya kaũntĩ na silikalĩ nene, ĩndĩ mũtũsisye mathĩna asu. Ethĩwa nĩ kũtonyeka kwoneka molyo, molyo ta kũla kũngĩ, andũ ma Koma masiw'e mũno. Ngavana witũ Wavinya nũneetisye kula kũu kwitũ nesa, na ĩndĩ ndũkaeke andũ maku ma Koma makw'e nĩ nzaa. Ethĩwa nĩvoneka molyo, andũ ma Koma matetheke, manewe molyo. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ ya katĩ o vamwe na ĩla ya kaũntĩ ya Kitui nĩsyakũlw'a ikwate mbau mathaũ ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya inengo ndũanĩ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ Mwandu Catherine Makaũna, ũla nĩ ovisa mũnene wa Care Athletic Club, kĩla nĩ kĩmanyĩsyo kya kũvundĩsya kana ũvundĩsya wa mathaũ wodinĩ ya Miguani, Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, kavindanĩ kala ĩitwaĩĩsye masindano na masindano ma kũsemba wodinĩ ĩsu. Oonena na kameme ka ĩtina wa masindano aa ma ĩsemba, Mwandu Catherine nĩwakũlya silikalĩ mũvĩanĩ wa mathaũ ĩvikĩe kũkĩlya inengo sya syana ndũanĩ kwĩsĩla kwaka imanyĩsyo sya ũvundĩsya wa mathaũ aa. Nĩ kana nĩmatonya tũnenga sport academy ĩla yĩtonya kũtethya syana sitũ syĩsona kwĩtha syĩna talent, na itonya kwĩtha itonya kũtũtethya ona myaka yũkĩte ĩsĩ syana isu syetethya. Nũndũ syĩtha syĩna katika sport academy, syana isu ikasemba, ingĩ iketha neta employment, ala meandĩkwa polisi, angĩ prison, angĩ jeshi, na ingĩ me nza makemanzĩ mbesa syoo. Ĩngĩ nĩwamũkũlya ngavana wa kaũntĩ ĩĩ, Julius Makau Malombe, akwate mbau inengo sya syana ii kĩthitonĩ kya kwaĩlangya mĩkalĩle yoo. Kũlya katika ngavana witũ Malombe nĩ kananga Kitui County nĩtwĩyumĩtye katika sports. Kĩla ndonya ũmũkũlya nĩ kwĩthĩa nyie ta Catherine CEO, nditonya kũtonya kũũngamya sport Kitui County nĩ nyoka. Nĩtonya ũmũkũlya ta ovisi wake wa Kitui County atonye kũtũ support ta athletics katika Kitui County. Nũndũ twĩna syana nyingĩ syĩ na talent, lakini syĩ na support. So, etha atonya kũtũ support katika Kitui County, athletics ĩketha yongama katika Kitui County. Catherine aneena kĩĩ kavindanĩ kala ĩtwaĩĩsye mathaũ ma ĩsemba ma aka, aũme, o vamwe na syana sya sukulu sukulunĩ wa mũsingi wa Kea, wodinĩ ya Mĩuanĩ, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Na twamina kũselect syana isu, ta Kitui County team ĩsu nĩtũũmĩtwaa vandũ vetawa Southern. Southern ĩla yũngamĩte Kitui, Masakũ na Makueni. Ĩla twamina ũnyuva sports isu nĩyo tũtwaa katika national level, tũka compete na counties ila ingĩ na ta forces ta prison, polisi na jeshi. Nicholas Wambua, ũla nĩ ovisa kuma ovisinĩ wa mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa mathaũ Jonathan Mweke, nĩwaweta kana kwĩsĩla Talanta Hela, Mweke nũkwĩkĩa mũsitalĩ wa mbee mathaũ nzikayonĩ sya kũkĩlya inengo kauntinĩ syonthe 27 va nthĩ ya Kenya. Ĩĩ, nasya kwa masyĩtwa nĩtawa Nicholas Wambua, nĩũkĩte vaa kambĩ ya CARE, nĩtũmĩtwe nĩ PS wa mathaũ, Jonathan Mweke. Tũkĩte kwona syana sitũ kĩla siendeesye, nĩ kana wĩthĩe nĩtwaithuthya kwa niamba yake, nũndũ ĩla ũnanengiwe wĩa ũno wa kwĩthĩa e mũũngamĩi wa mathaũ Kenya yonthe, nĩwĩyumĩtye wĩthĩe kaũntĩ ingĩ syĩthi mbee, kaũntĩ yitũ ya Kitui ĩ mbee, na nĩtwoona inengo ila syĩ na syana sitũ, na ĩla twĩ vaa nĩtwoona twĩ na syana sitonya kũkwatwa mbau na mathaũ makethĩa me ma vata. Na katika ũla mũvango wa serikali wa Talanta Hela, nĩnĩsĩ PS nĩwĩyumĩtye wĩthĩe Kitui na kaũntĩ ila ingĩ syonthe syĩ 46, mathaũ nĩmethĩa me ma mbee na nĩmethĩa me kĩndũ kĩtonya kwĩthĩa kũetee mũndũ kĩndũ mesanĩ ũtonya kũya. Tumshangilie number one, ndio huyo amemaliza 10 kilometers. Challenges ila ĩ ũmũnthĩ nĩ katika mazoezi ala twasemba ũyu. Nzĩa ĩ ngumu mũno, lakini nang'ana ũndũ vatonyeka nakĩtwa kũmina kilomita 10. Na pengine Catherine Makono ambusie, nĩ Ezekiel. Ambosa ta nĩ mwana wake, andwaa katika kambi ya Ngong'u, Nairobi. Nĩkw'o nĩnatrainĩa. Ngũripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩthĩwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3 siũngamĩte nũndũ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Teresia Mwende atwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, kwa ũyu tiwa nesa.